Китми күңілімнен еш шул сүйікті елкейім. Онда сүйген ярлы халқым, онда сүйген әнкейім. Онда таңнар жейгі деңгіз балқуыннан нұрлырақ. Онда жырлар сандуғаштының сойрауыннан мұңлырақ. Онда сойрар қыш шекілі кей сузагар мұннары. Сызыла еркін тын хауада, онда елзар мұңнары. Онда жырлы жерде хәр таш, ул изи хәр бір ағаш. Онда қойтсам, мен де башқа. Онда мен де сандуғаш. И туған тіл, и мату.